Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Aiyó bái, báiye hámica ki hoódde híyan ekkána fúniyaré age bori fari né honó, añárar kamiyabir rasta honó kúlibo né honó, añára de asé ki nam hoó izzotor mazé foóñsi fariyúm né, añára de asé ki nam hoó gulami zindigittú azadi zindigir mazé foóñsi fariyúm né. Endilla gorí Mog Bormar terrorist ókkolor muhábbot zodi óizar goi de óile, añára eslah ói fariyúm né, ekkána gorí sai mor báiyain. Tóile aiyó, ehón refugee mazé zendilla gorí intecár gora dóijje, zendilla gorí foñsara dóijje, abi zabi party banar hó hó, party hó hó yare. Koumor nojuwan ókkolore, Mog Bormar terrorist ókkolore besi féler de féler. Ehón Mog terrorist ore de asé ki nam hoó, hána racon fattiri foóñsai dedde, hár soru saman zu gorí dedde, hár soru saman loiyaré mozbut gorí dedde. Ruáingga koumor 80 bosóijja, 100 bosóijja ducmon Mog terrorist ore tamam sil loiyaré mozbut gorí diyaré Ruáingga koumore hótom gora badde híin manúic honnúa mor báiyain soó. Zibá Tangki bili hoór, Bosi Dongor Tangki, Goffór Tabber de asé nati. Goffór Tabbe zibá accíl, Goffór Tabbe, e Goffór Tabber nati. De asé zibá, de asé Thúngki bili hoó. Goffór Tabber nati Thúngki zibá hoór, e Thúngki Tabbeye de asé ki nam hoó, ehón becá-becí party banar, koumore becá-becí intecár gorér, Mog bagire hár sis loiyaré mozbut gorí diyaré, Mog bagiye zendilla zulum gorí fare, akéri zulum gorí féledde, e Tangki hoóde íba Goffór Tabber fua Bosi Dongor, Goffór Tabber de asé nati, Thúngki hoóde Thúngki Tabbeye, mor báiyain Mog bagire bicí mozbut gorí der, Mog bagire hár soru saman loiyaré toiyar gorí diyaré, Ruáingga koumore hótom gora badde híba óilde Thúngki Tabbe, Thúngki Tabbe, Goffór Tabber de asé nati, mor báiyain. Aillar fua hámohá ailla ó, aillar fuare alsówa cíkana foré, zaillar fuare dattana cíkana foré, muraillar fuare fuñzá bañdá cíkana foré, códoijjar fuare códori gora, susuite nai gora cíkana foré. Kéteillar fuare kéti keéngorí lagaibóu de, kétire keéngorí de sombalibóu de, híin cíkana foré. Yíayo ziín Mog Bormar terrorist zindigi bór tabbe gorí aiccé, tabber fuaindóre, tabber natifutire tabbe keéngorí goríbou híin cíkana foré. Mor báiyain, ze koumor nosolor mazé zendilla asé, híin zahér ó. Tabber guccittí tabbe zahér óibou. Aillar guccittí ailla zahér óibou. Zaillar guccittí zailla zahér óibou. Mor báiyain, tóile elóm zeto foribóu forók goi, elóm loiyaré manúic eslah ói no fare. Cóitanottí elóm bema bicí accíl. Cóitanor hedún bóle elóm honókiye no foré. Tóile cóitan ki ói giyé goi? Jahannamor mustek boni giyé, Allah tabarak wa taala laánot goijjé cóitanor uore. Toi yíayo mor báiyain, onorá Mastor Thúngki bili hoói hotá hoódde yá, iín dhoóñr golot. Tabbe Thúngki héen hoibá de. Bosi Dongor Goffór Tabber nati, de asé Bosi Dongor Goffór Tabber nati, Thúngki Tabbe, Thúngki Tabbe héen hoibá de. Thúngki Tabbeye becá-becí intecár gorér mor báiyain, itaré onorá zeddúr lot fo eddúror mazé tuaiyaré dóro, dóriyaré hotá iín buzái do, mootor hotá buzái do. Mor báiyain, kiyamotor hotá buzái do, hácor nocoror hotá buzái do, koboror hotá buzái do mor báiyain. Kiyólla, assá gongmi annóng sacami buli. Zar cúrur mazé zendilla, akérir mazé héndilla. Zar nosolor mazé tabbe goijjé, tabber nati futiyó tabbe óde óde. Lath ó. Buijjó niya? Te aillar fuain ódode akérit ailla bone. Zaillar fuain zailla bone, muraillar fuain murailla bone, ketteillar fuain ketteilla bone, códoijjar fuain códoijja bone. Mosóit modarasar marur fuain ódode mosóit modarasa besi há dóre. No buzó? Mosóit híyan dehái dehái híte koumoré suk bandí di há dóre. No buzó? Barado zuraibó, Land Cruiser zuraibó, gór zuraibó, bíça zuraibó, becá beci zuraibó te. Mosóit híyan besi besi aré. Toi modarasa besi kiyólla, e modarasar marur fua ódode fuaye hódode hé maru. Yíaye tabber fuain ódode hé tabbe tái zagói. Kiyólla zannot fua zendilla, ze ze karar faiyé, hé kararottí zibá óiye, híba ódode uitar híba, bafor híba fai zaibogói, dadar híba fai zaibogói. Tohón tola biliyaré Tóngking tabbe hóde híte, Nesel Inga tabbe hóde híte, aró tabbe ókkol asé. Héilla ó mor báiyain, itará de asé Mog bagiré bola dedde, Ruáingaré mari hótom gorá badde itará. Age yó mari hótom gorá baide manúic iíne, e Tóngking tabbe tará, Goffór tabber nati, toi ehón ódode Mog bagiré tamam sis loiyaré, tamam sóru saman loiyaré, mozbut gorí diyaré, Ruáinga koumor nojuwan ókkol Mog bagiré besi besiyaré, Ruáinga nojuwanor, Ruáingar de asé koumor mustokbeloré hótom gorí félai diyó, Tóngking tabbe hóde híte, baade Dilmoidda tabbe gonaiya, giyaré riwa, Dilmoidda tabbe hóde baade asé ki nam, Mondur uttoror Cátkaniya farar buli. Dilmoidda tabbe. Tohón tola bili mor báiyain, de asé koumor foñsa gola, koumor de asé fuañra, koumor lokfuk, koumor de asé anari foñsa ókkol, najasot ókkol, koumottú zodi basi no félodde óile, zindigi bór nosol maçal óibo, din hótom óibo, tuáñrar woton hótom óibo. Tohón tola bili obus manúic, buzdil manúic, tabbe cótan foñsa manúic, onorá koumor jomhúrottí basi félo. Zodi basi no feli, a gorí aré ailé mottor, tabbe foñsa ókkole kessú hoilé mottor, funidda dide zodi uñite fori to dóile, uite fun mari diyé hol hoilá gorí, toré koborot di félaibo. Tohón tola bili mor báiyain, solla suluk hoiyaré, e koumor fuañra ókkol, koumor najasot ókkol, koumor de asé kombokto ókkol, híinoré onorá basi félaibolla kucíc goró goi. Zodi basi no félodde óile, tuáñrar jomhúr bañdibo, ducmonoré bola diyaré, ducmonor áte tuáñraré mara baiyaré, hótom gorí koborot di féla baibo. Hétolla zattar anari maincór de asé hotá funiyaré funudda no diyó mor báiyain, ite fun mari diyé hol hoilá gorí toré koborot di félaibo. Tohón tola bili mor báiyain, úñciyar ói zogói, demakoré kúlo, zubanoré kúlo, sokóre kúlo, ó mor báiyain, endilla gorí át bukot di sai táiba né, de asé uite aiyaré tuáñraré hoñsora dórer, ite aiyó hoñsora dórer, uitar hotá yó fúno, itar hotá yó fúno, uitar hotá yó fúno, de asé foñsa gola, e anari, iíne ki gorédde, gujja átai tuáñra nosó, zattar hotá fúniyaré, át bukot di uñite furiyaré funidda don, ó báiyain, iín insanor ham no, iín gumrar ham, iín cótanor ham, iín de asé ki nam nalaik maincór ham, iín de asé anari maincór ham, zattar hotá fúni, uñite zattar hotá fúniyaré a gorí, uñite furi funidda don, e hottó bát hon, 200 500 thiañ loiyaré besa zon, iín de asé beci anari cótan maincór ham mor báiyain, bála maincór sifot no, bura anari ókkolor sifot. Toi endilla rifujir mazé daijja ókkol, moloi namor biyadob ókkol, beca beci besa zar hoódde, cótan ókkoloré de asé usong gorédde, cótan de asé bekuf ókkoloré de asé sáñt dedde, héndilla fúna zar, cótan bekuf ókkoloré sáñt noiddo, ó alem ókkol, bade ó dariyóla ókkol, de asé cótanoré sáñt noiddo, ze cótane tuáñrar bafdadinna ducmon, Mog terroristoré bola diyaré, Mog terroristoré sáñt diyaré, Mog terroristoré tamam saman sóru saman loi mozbut gorí diyaré tuáñraré hótom gorabar, héndilla de asé ki nam nejasot, héndilla de asé tabbe anari foñsa ókkolor hotá fúniyaré, tabbe anari foñsa ókkolottu 200, 500, 1000 thiañ loiyaré, ó daijja ókkol besa no zaiyó, ó molongiya namor molongiya ókkol besa no zaiyó. Zodi de asé tuáñra héndilla besa zor gorí dile, Allaye tuáñraré soktottú sokto sáza dibo. Kobor sokaratul moutor loti tuáñralla buli sáza Allaye toiyar gorí raikké. Ó dariyóla ókkol, ó moloi namor molongiya ókkol, háram halal ekká sino, Allaré dhoro, kobororé báfo, kiyamotor maçor mazé Allar muúntu házir ówa foribó, hísab diya foribó de yíanoré onorá báfo, buzó. Illa de asé tangki tabbe tará dóilla, de asé selengge tabbe tará dóilla, aró tabbe beca beci asé. Éilla tabe ókkolor hotá fúniyaré, onorá uñte gorí funi diyani de mor báiyain, mari hól hoilá gorí di, tuáñrar hál nosol hótom gorí félaibo. E Mogor zona Mogor nutfa ókkole, tóile de asé kinafó, tuáñrar din Islam hótom goríbo, tuáñrar nosol hótom goríbo, tuáñrare Arkanor mazé zaito no dibo. Arkanor mazé ziín asé híin, Mog Bormar terroristoré sáñt di diyaré, e de asé tabbe nutfa ókkole, tuáñrare asé de nosolore hótom gorí félaibo Arkanottí mor báiyain. Héntolla bóliyaré, tuáñrar rifujir gerounor mazé, rifujir mazé, honó uggúa baáror tabbe aiyaré, honó hotá hoité, tuáñra hé durot dóri félaiba, sáñçai nizai mariyaré de asé kinafó tin bandi félaiba mor báiyain. Tabbe ókkole keéngorí dikkó né? Mog terroristoré tamam saman loi ói mozbut gorí dedde, tuáñrare mari óre hótom gorédde. Busidongor mazé hondilla zulum gorér, Mondu mazé hondilla zulum gorér, éilla Cokto, Fatorikilla, Mambra, Rasidong, Aikap, hondilla gorí Mog terroristoré zulum gorér, Borma terroristoré zulum gorér, iín zulum goríbar rasta kúli dedde, e tabber fuain ókkole, tabber nutfa ókkole, Tonking tabbe, Neserengiya tabbe, aró tabbe becá becí asé, Goffór tabber de asé, nati futi yían Busidongor, iín de asé becá becí tabbe anaçi foñsa. Onorá uñciyar ói zogói, uñciyar ói zogói. Tabbe foñsa ókkolor hotá dóri funi de diba, hótom ói zaiba goi duniyaittí. 1000 tiañ, 2000 tiañ loi daijja ókkol besa zodde no, moloi namor beiman ókkol besa zodde no, tar fun te mariyaré nosol hótom gorí dodde, din Islam hótom gorí dodde, Arkanor fiyara woton hótom gorí dodde, de asé kinafó, e moloi namor bekuf ókkol, éilla daijja namor bekuf ókkol, zattar hotá dóri uñti furi no táikko, onoráre mui de asé message domor, onoráre de asé mocuwara domor, ó mor báiyain, Allaye tuáñrare akel solim diyé de no ni, tuáñra zattar hotá no dóijjo, tabber hotá no dóijjo, foñsa anarir hotá no dóijjo, biyadofor hotá no dóijjo, héndilla koumor zalem ókkol, koumor goddar ókkol, Mog Borma terroristor